Wiacorne spomnie się. Żeń rozżoknujo se z janteriowym światłom, nęt wiacor wita ze somoszanym wieczkom. Kęcz we bazu, a we krzuszce nie szwarkoco, kęcz nam starodawne powieści pyszpoco. Sejrzymy gromarze, mielcymy, słuchamy, szykne te drogostki tokmyka łapiemy. Głosa a sni, któreż jo wiacor przynias, dają naszym uczobam petusznie spiłaś. Staru böl obej mamy, a staru radość. Wiemy, aż zachadającek słońca krzasność, gledałkujo se w mörju nazbieranych dzoł, co my pekład namakasz w prochu naszych dniów. Potom pełni noc, keluch naszok spomniesza, wieżo dwymniej nas do zabytek obraza. Miasec swieši na wierność a na życenie, szojo umylstwo w nucikonej krajinie.